Баршалтырыңыз сәлем, сіздермен біргімін Эндерсон және дұстар, бүгін біз сіздермен бірге паркур картаны Майнкрафтың үшінде өтетін боламыз, дұстар. Бұл бізде, дұстар, арнайы паркур карта и және де менің алдымда мұнаяқтарда паркурлар күтіп отыр, дұстар. Осындай арнайы карта және де, кстати, наушник кеу олыңыздар, қазір Бамби тетіп қалымыз мүмкін, сондықтан да, в общем, давайте енді біз өзіміздің паркур өтімізге көшейік, дұстар. В общем, ең басында менде мұнаяқтарда осындай үлкен препятствия кездестіріп тұр, және де, давай плейси кіріп көтеміз, пока что барлығы окей, окей болу атыр, жақсы. Және де, кстати, достар, сіздерге айт көтейін, лайктарыңызды басып көтіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер, достар. Үлкен сіздерге рахмет, және сен әлі сол кнопка баспасаң, тіркелмесең әлі, давай, бро, тіркеліп көт, үлкен сан рахмет. Куп дегенде рахмет, давайте, бро. Ладно, а окей, пока что бізде мінеді паркурымыз әлі оңай болып отыр. Давай, мынау шет жақпен секіріп отайық. Және де мінекей чекпоинт алып алдық. Аха, аха, түсінікті, но железный блоктарға бізге баспау керек, да? Хорошо, достар. Так, нәрпен басу болама, а баткен. Все, опа, былай секіреміз. Аха, новый чекпоинт. И және кеттік ал. А, мне тут бізде лестница бар екен. Так, окей. Лестница арқылы былай мінеміз. Және де... А, окей. Окей. Так. Және, кстати, достар, на не кнопку десеңіздер. Я не бұл кнопка біз басып қалсақ, онда біздің персонажымыз сразу автоматически чекпоинттың қасына шығады екен. В общем, өте жақсы. Және де ыңғайлы. А то былай күтіп отпайсың, как сенің персонажың мен жақта өліп отқанын бәрін қарап отпайсың. Сол шынды айтсам ыңғайлы. Білем, мен ота алмай отырмын. Эй, мэм, давай. О, все. Так. Так, жайнете, достар, кім ораза ұстап жатыр, қабыл болсын, ниеттеріңіз, жайнете, ораза мен ниеттеріңіз қабыл болсын, достар. И, в общем, давай, опа, паркурды өте берейік ал жалғастырып. Так, также, достар, ай, осындай паркур карталарды күтесіздер ме, комментарий жазып жіберіңіздер. Күлкілі аштым де, мен Бамби тетуім мүмкін мына видеоларда. Я ал ескертіп қойын, наушник киіп алыңыздар. А то ойлап қалар, мына команджаты шыңғырып отыр деп. Топас па деп дейсің. Хотя и так-то топас шығармыз, мүмкін даже. Білмеймін ау. Не отрицай дейін ба бұл факты. Оны айтам құрсын. Так, оны айтам, достар. Так, а! Окей, окей. Хорошо, что у меня тут бізде чекпоинт бар. Уй, жалеп-жалеп, қиындап бара жатыр. Секіршіш давай платформаға. Уф, все. Ең басы секіру қиын болып көтті, құрсын мынау платформаларға, білен тілін білмей тұр. Так, окей, былай секіреміз, былай барамыз, аха, все, чекпоинт. Окей, достар, біз енді екінші жағындамыз. Давай, давайте, давайте секірейік. Опана, опана, оба, ё-моё. Так, мұны яқты бізде, кстати, блоктар тұр алдымызда, аздап. Байқап жүру керек, себебі қазір секіріп қалсаң, ол бізді просто тупо алады. Откинуть эту сумму кутуменьке. В общем, окей, давай, давайте изи то как Dream кусап проходить тик Майнкрафта Dream ла караб нам бер меном на видео на караб Dream наверное фейспалм стейнчар кринжовать это. Так, окей, достар, на яхтардан возле утемес, на яхтардан солай, ага, на яхтар будет чекпоинт кутуп туркен, все. А, идем на яхтар утемес, да? Понял. Снукта, снукта, давай. Блин, не деген, не деген. Тупидит көтті, құрсын. Так, кстати, да, паркур өтудің өзде бір шеберлік дейді ма Майнкрафтың ішінде? Себебі, білін, осыларды өту, мен шынымды айтейм барға, азап кейден нервыма тек көтті мүмкін, шынымды бұл паркурларды өту деген. Достар, кімдерде паркур кейде жынына тек көтет, комментарге жазып жіберіңіздер. В общем, я такой, ұнатпайтын нәрсенің бірі десек те болады паркур деген. Кстати, кстати, қазір біз паркур өтіп тұрқо. Давай біз қазір поле зрения көтер жіберек Quake Pro-ға. Сіздерге өздеріңізге удобно болады шығар, осылай Quake Pro-да қарап отқан менің өтіп отқанымды. Және де, окей. Так, аха, былай секіреміз. Ойбай, ойбай. Аха, платформа секіреміз. Блин, блин. Аха. Так, все, достар, біз какой-то бір уровеңдейміз. Аппақ бір шерстерді секіреміз. Так, секіреміз былай. Секіреміз былай. Үшу, түртеу, енді қайжақ болғарат мұн аяқтарда. Так, аздап менді шынымды айтейін, шатас көтесіне мұн аяқтарда жүргенде. Так, окей, опана. Ай, блин! Ё-моё, чуть-чуть қалды жалпы. Так, былай секіріп көтсем қалай мұн аяқтардан. А, жоқ, болмайды. Ладно. Так, ой! Құлава тұрқы құрсын. Давай, опа! Блин! Не істеватсын. Давай, секір! Ага, ага, все, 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 красавчик, давай тайма жолдан. Нормально, нормально, нормально.
Блин, немене. Куатма мына өзі. Так. Жарайды ал. Достар. Так, окей, окей, окей. Қазір өтеміз. Қазір өтеміз. Бір сағат өткен соң. Әлі өте алмай жатырмыз дейсін. Я, сонда приколдар ору. Так, Спанч Боб туралы мәлі қалай. Егер де мұт көтпесем, осын сақ қоям я. Осы Спанч Бобтың Times Later. 7 часов спустя дейді мәлі қалай. Вообще, сонда сақ қой керек. Так, окей. О, все, наконец-то өттім ом наяқтардан. Так, бізде мұнда еще, кстати, су күті отыр. Бұл жақтардан. Аха, все. Былай секіреміз. Опа, жоғардан. Және де мұнаяққа секіреміз суға. И все, чекпойнт. Наконец-то. Ё-май, өттік қой мұнаяқтардан. Так, біздің персонажымыз, кстати, достар. Мұнаяқтан право жақтан көріп тұрған жарыстар. Өзіміздің счетчик көрсетіліп тұр, қанша рет біздің персонажымыз өліп қалғанын, және де даун деп жазып тұрған. Окей, даун дегенде мен жоты түсінбей қалыппын. Так, төменге түсін керекмін дейді. Так, окей. Все. Блин, фриз-ситуатор Майнкрафт. Давай, Майнкрафт, фриз-ситпе, құдыртпа. Барлығы жақсы. Чекпойнт, о! Так, неге басылмай тұрған чекпойнт? По сути, мен ойымша мұндақтарды не ол күріктек тұлы. Понял. Бір солияғым, он ажымнайын плита болмаса, ол қалай командный блоктар бәрін активиритетін білмей тұрым сол. Жақсы. Походу, біз Лиана арқылы көтерлеміз қазір. Давайте, достар, Лиана арқылы көтерлейік. Все, көтерлік. Және де, кстати, давайте прорисовкін көтер жүрейік. Мен, кстати, я прорисовкін төменге түсіріп қойып бұңға. Так, аха, осы золотой порталы кіреміз. Окей, бұл золотой порталы бізді не күтіп тұр. Но жители вообще ештеңе сатпайды. Зетқа салып қойды бұны. Түсіндім. Қызыл блок, ол бізді өлтіреді. Жасыл блок, ол бізді өлтірмейді. Түсінікті, окей. Так, мұнда. Ой, бай, мұна мен, по-моему, қазір әне нерматет сияқты мұна паркур. А, жоқ. Блин, я нерматет дейсін. Давай, асықпа, ендерсон. Асықпа, все. Фух, достар, біз нормально, окей, өттік наяқтарды. Енді, шынымда тейін, мұна өте ғиым паркуркен. Так, только мен, конечно, қай жаққа барам, наяқтарды сын сүмбей тұрым. Так, лайм. Понял. Чекпойнт. О, все, фу, осындай блоктар жақсы. Айбай, қалай өтесі наяқтардан? Аха, окей, бізге скорость береді, значит, наяқта секірсең. Және түсініксіз олып тұр. Тау, ё-майя, өте алмай тұрым құрсы мынау. Немене? О, секірдім. О, чекпойнт. Фух, өттік қой түртіп түр. Ладно, Quake Pro қайтып қойып қойын. Так. Окей. Так. Енді мен наяқтарда скористқа барым керекпін. Қайтадан мындай ыңғайсыз поле зрениямен қазір ойнаймыз. Және де бізде наяқтарда қызыл блоктар күтіп тұр. Блин, достар, әлі нервотетін паркур сияқты. Мынаны еще жалғасын түсірген қаласаңыздар, комментарий жазып жіберіңіздер. Себебі карта үлкен сияқты мен ойымша. Және де, в общем, я. Мынаяқта біз енді ортамызда қызыл блок тұр. Давай. Фух. Джамп дейді, да? О, мұндай маған паркур ұнайды. Маған осындай паркур ұнайды. Ой, маған осындай паркур ұнамайды. Так. Ай. Ай, ё-моё. Немене? Туф, ё-моё. Так, окей. Окей. Так. Тоф! Құрсын бір тіпті өтем ба мен мұнаны? Папам, өте алмай сияқты мен мұны. О, фух, әйтеуір секірдік қой мұна аяққа болсын. О, дубл джамп. Аха, грин. Дубл джамп. О, чекпойнт. Былай секіреміз. Ыңғайсыз. Так.
Туф, ё-моё, кусын. И, всё. Чекпоинт. Чекпоинт. Туф, секралметром. Секралметром. Зелёный. Ой. Тыбер. Секрешич давай. Туф, ё-моё. Секрешич давай. Так. Так, окей. Окей. Кстати, достар, айбетпеңіздер, егер де мен қазір мұны айтырды проходить ете алмай тубейді тұтқаным үшін. В общем, окей. Так, чекпоинтқа барамыз. Ух, әйтер чекпоинтқа барын қо. Так, но несет бізді, но бізге левитация көтеретті. Окей, достар. Оооо, левитация көтерілді. Давай лучше біз қазір. Ой-о-майо. Окей. Оу. О, уже мен, кстати, уже колдан ирин от консерта, ну колдан парго осы ускорительдерді бит-бит секунд жүреміз, бит-бит баша саламыз. Опана, левитас көтерілді. Былай барамыз, қызылдара барамыз керек пістек ең басы. Және де болды ғой, ең басы солғы ортасында қызылдара баспау. Достар, және де ең күшті комментарий мұнаяқта жазылып тұр. Оған түсі үшін сіздерге просы жай ғана күшті комментарий жазу керек. Маған ақып қалатындай. Үлдібой ол мүмкін там. Прикол мүмкін, көнісі приколдарды салу мүмкінмін. И, в общем, соған түсі үшін просто комментарий жазу жүріңіздер. Нап қалса, осы жаққа шығады. Ал, кеттік ал. Гоу! Окей, бұлай басшы саламыз, және де бізде мұнақтар чекпоинт күтіп тұр. Так, ладно, қазір біз оны өтеміз. Қорқпаңыздар, қорқпаңыздар, қазір өтеміз. Аха, бейтеміз. Дрим. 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 Чекпоинт. Окей. О, блин. Ой, бай. Аха. Блин. Өту ғиын дейм, наны. Секру ғиын. Тіпті. Мұна поле зренімен. Білмейм ал, қалай секірсек болатын. Ааа, я, мен мұна яққа секрет кем ол. Бәсе құрсын, мен аняққа бара тұрмын, қайда айта. Түсінбе атырмын құрсын. Так. Құрсын-құрсын дей берің ғой, тіпті. Кешіріңіздер, достар. Аздап енді бұлай бізде не болып атыр. Проблема дейді ма, әлі қалай. Вообще, қарай салайыншы, мұнай ақтар бізде қай жаққа секрет. Ааа, мұнай ақтар секрет, да? Ой, бай. Ой. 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 Так, біреу. Екеу. Шу. Аха. Понял. Түсінікті. Левитация көтерілді. Левитация көтерілді. Бұл бізде қызыл блок, жәрейді ол. Және құлаймыз. Все. Ну, обычно, да? Чекпоинт. Все. Фууу. Так. Жоқ. Көтерілеміз. Секір алмадық. Секір алмадық. Секір алмадық. Секір алмай атырым, чё-то достар. О, все, фух. По-моему, ускорениемен секіруіміз керек бізді. Түсінікті, түсінікті. Қазір ускорениемен секіреміз. Енді осылай левитасын көтер жүреміз. Ай. Ай, секір алмадым ба. Ай, ой-ой-ой-ой. Так, все-все-все, достар. Қазір бұлай барамыз. Бүйтіп же жасаймыз. Комментариямыз өте керемет. Күшті комментарий іздейміз, бар өтіпті. Так. Все, вроде мұнаяқтан біз енді шыққан сияқтымыз. Туф, ё-моё. Дропер ма не анау? Давай. Опана. Фу, все, өттім го. Ё-моё. В общем, жақсы достар, енді мен осыдан осы бөлімді аяқтайтын шығармын. Тағы да жалғасы көп бұл паркурдың. Және де сіздер осы менің паркур өткенін қаласаңыздар, комментарийге жазып жіберіңіздер, лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер. Құдай бұйыртса, 100 000 көрерменге жетейік достар. Және де соған көмектескілеріңіз келсе достар, әлі баспасаң қызыл батырма тез етіп басып жібер бро. Жақсы, үлкен саған рахмет, сау болыңыздар. Бәу!